Ewro dersê de ma esta. Na derse senê ders a? Sima pêro pîya gos ser nirê. Hele ma rê sa vanê. Elîf, ma bi xêr dî. Xêr mîyan de bi. Çiton a, wes a, rind a? Ez rind o, tu wes bi, tu çiton a? Ez kî rind o. O yoldaş se keno aca de? Hona nêkoto kay, kay ke yoldaş ti? Ti kay ke yoldaş? Elîf. Hoca, bastı hocam. Yandı adam. Yandı. Elîf, î kam ê? Hocam bastı. Elîf, î kam ê aca de? Yandı, yandı, yandı. O reber o, o reber o, o yoldaş o. O yoldaş o. Peki Elîf, î çend kes ê? Çend doman ê? Î hîrê doman ê. Î rêna vace? Hîrê doman ê. Hîrê doman ê. Elîf, î se kenê? Î. Se kenê? Î se kenê, kay kenê. Ha, î kay kenê diyorsun. He. Çay xo vira.